La salud y el deporte van de la mano. Entonces, si tú tienes apneas, por ejemplo, tienes sobrepeso, tienes mucha grasa visceral, significa que el adipocito, que es la célula de grasa, es muy grande y ocupa mucho espacio, le quita espacio a los músculos se relajan y uno tiene apneas. Si nosotros bajamos el tamaño de ese adipocito, vamos a tener más espacio para la tensión de los músculos, mejorar el espacio en la vía aérea y de esa forma no roncar. Hacer ejercicio aeróbico te ayuda a quemar esa grasa. Uno es como una billetera. Tú puedes ganar mucho dinero, la almacenas y la cartera se pone gorda. En cambio, si uno gasta más de lo que gana, la cartera se pone flaca y queda en déficit. Entonces nosotros debemos hacer actividad física aeróbica para quemar esas calorías y ser el gasto mayor que la ingesta. De esa forma podemos tener una salud que nos ayude a mejorar ronquidos, apneas y otras patologías de la parte otorrinolaringológica. Haz deporte,